jtajtik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un kuxul Dios te bin ut'il lek ayotkotik sok jbak'etalkotik a te la sta yorail te la atsobon xankotik talel li' ta lugar ini. Te banti lugar awak'oj ta chajpanel, chajpanel yu'un ya jtsobjakotik sok te iglesia awu'une, wokol awal yu'un kuxul Dios. Pero ta ora ini ya me jk'ambatkotik te koltayel yu'un ya xjajchonkotik ta snopel te ach'ul k'ope. Ya xjajchonkotik bael ta ya'iyel ta yilel te ach'ul k'op te la awalbokotik jila te ja' muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Xu' ya ta lugarik, amados hermanos, ya kiltik bael iche te sk'op te Diose, amado hermano, pero jun antes ya kiltik te k'ax talel te como 15 días wan, lom tulan te ja'ale. Desde que k'alal k'ax te jcampañatik tulan ja'al, amado hermano, mayuk lek skuxoj. Pero ya kiltik ta yantik lugar lom bayel yak ta lajel ants winiketik, ta lajel te snajike, ta lajel te xchan sbajlamik, ta lajel te sts'unub yawalik te vecinotik bael wokoyal Dios li' ta Ocosingo, tal vez mayuk. Pero ta yantik lugar, amados hermanos, bayel bin ta k'oel ta pasel. Yakik ta mujlel ta ja', yakik yan yilel, amado hermano. Pero te bin ya jtajtik ta ilel te ya mine kermanotak, ja' ya yak' xan ta ilel te bin ut'il te Cristo nopol ya xtalixe. Como na'a me kermanotak te ay sreloj laj te Dios, ta kaxlan k'op ya yal reloj de Dios te xchie. Te ta sreloj te Diose ay laj te xch'in stut agujail te ya spas marcar te hora te ta reloje kermanotak. Ja' laj tey ay ejuk a te bin ut'il te bin ya xk'oht ta pasel ta spamal te balumilal te xchie. Ja' te lom bayel k'ux te k'ajk'ale. Ja' te lom bayel tulan ya xtal te ja'ale. Ja' te ya xtal te nijkele. Bayel ta chajp, amado hermano. Ayal te sk'op Diose, ja' sreloj Dios abi te yak yak'bel ta ilel te nopol ya xtalixe te xchie. Entonces ya kiltik bael te sreloj yu'un te Dios te ya ka'ybeltike kermanotak. K'ux obol sba te jlumaltik li' ta Méxicoe. Mulul ta ja', ay niwak tienda ya xnoj ta ja', ya xkuchot ba spisil te biluketike. Te ants winiketike, amado hermano, ay laj ch'in mamal te la kiltik ta banti ta noticiaetik. Ay ch'in parejaetik me'el mamalix, noj ta ja' te snae. Y stut chebal lutsajtik ma jna' banti mojemik, hermanos, porque mojem te ja'e, toyem te ja'e. Ma ba ja' te muk'ul ja', sino que ay ta ja' ta yutilix te puebloe. Mojik ta jun lugar te ch'in me'el mamale, spetoj sbajik tey a. K'ux obol sbajik, amado hermano, k'ohtik ta lok'esel talel, ma jna' bit'il lok' la slok'esik. Pero lok' ta noticia lok'ix xchi te me'el mamal te spetoj sbajik ae, la ju'ix ta lok'esel xchi te noticia, kermanotak. Entonces bin ya sk'an ya yak' jnoptik o bin ya sk'an ya yak'botik pensar te ya mine kermanotak, ja' te bin ut'il ya jtajtik ta ilel te Cristo nopol ya xtalix. Nopol xtalix te Kajwaltike, nok'o yak'belix ta ilel te señaile, pero bayel vuelta te jo'otik te ch'ich' bak'etotik ma jk'antik ya kik' ta ko'tantik te Kajwaltik primeramente, y ma jk'antik ya jpastik xan fuerza ta slejel te xch'ul sk'op te Diose. Yakix ta chiknajel señailetik te bin ut'il nopol sta yorail ya xk'oht ta pasel te bintik ts'ijbabil jilele, pero ma jelta ma ba ya yipin ko'tantik, jelta ma ba ya jmel ko'tantik yu'un kermanotak. Porque ay bayel vuelta ya kal, yakotik ta smajliyel ya xtal te Cristoe nok'ol. Pero nok'olat ba ta smajliyel ejuk teme bin ora ya xchamat baele, ma'uk. Porque hermanos, te jo'otik te ayotikix ta stojol Diose, cheb bin ya xk'oht ta jkuxlejaltik. O ya xtal Cristo ta jtojoltik te ya yik'otik bael te kuxulat to a te k'alal ya sta yorail ya xtal te Cristo te ya yik'at baele, o ja' te wayematix a, ta yan k'op ja' te o chamenatix a. Mayuk mach'a sna', mach'a najil ya xtal, ja' ba najil ya xtal te Cristoe, o ja' ba najil te ya xway te abak'etale, mayuk mach'a sna'oj, amado hermano. Ja' yu'un bayel sk'oblal jiche te ya jchajpan jbajtik, te ya ka'betik xan yipal slejel te xch'ul sk'op te Diose, aunque sok wokol, aunque sok nix te sk'uxul te abak'etale, pero jpastik fuerza, amado hermano. Jpastik fuerza ta slejel te sk'op te Diose. Ja' sakube k'inal ini ya kiltik bael te sk'op Dios te la jkich'tik talel, te la ya'botik te Kajwaltik, ja' te ya jnoptik mach'aotik a. Ay wan akaltik, pero hermano, te jo'one ya jna' mach'a jo'on a, ay xchihotik. Pero ya kiltik bael ta sjun versículoetik ta sk'op Dios, amado hermano, te ja' sakube k'inal ini ya jnoptik, xchi. Ya jnoptik mach'aotik a, xchi. Ya me sk'an ya jpastik prestar atención, kermanotak, porque ya bal ana' mach'aat a te ja'ate. Repente ya kanak yak te jo'one ja' Francisco Jiménez de Ara te jnane, ja' Jiménez te jtate, jajchem tal ta Bachajón te jts'umbale, y nunayon ta najinel ta Gloria, ay wan xchijon ta yalel como ya jna' mach'ajon a. Pero te ya kiltike, kermanotak, te ya kiltike ya sk'an jiche te ya jna'tik te ma ja'uk nax banti jajchem talel te ta ts'umbale, sino que ya sk'an ejuk ya jna'tik, kermanotak, te mach'ajotik ta skuenta o ta sit te Diose. Porque bayel buelta ya kal jun buelta xan, ya jna' banti jajchem tal te jme' jtate, ya jna' banti lok'emon talel ta ora ini, porque ma te najinemonix a, ay te jtut naje, pero mayuk lek ya xbonix a, ya xba kulatay te jme' jtate. Ya jna' banti najinemon, ya jna' banti ayinon, kermanotak. Pero te ya yal te sk'op te Diose, ay la a-identidad te ta skuenta te espíritu te xchie. Ja' yu'un ja' te ma jna'ojtik mach'a abi, amado hermana, o ja' te ma jna'ojtik ta lek, ma jna'beyejtik sk'oblal ta lek tu identidad te xchie. Nok'o ya yak'bel ta nopel te jtatik apóstol te wojchajil talele, kermanotak, te ya yak' ta yilel ta jpisiltik ta skuenta te jaytul te ayix arriba de 18 años, te mayor de edad te xchixe. Ayix te s-identidad te xchie, ja' te s-credencial te ya xkaltike, kermanotak. Te ay spisil a te sbanti jajchem talel, ban mach'a sts'umbal, te ay spisil a, hermano, amado hermano. Y te k'alal yak alok'es te alicencia yu'un te mach'a stsij te carroe, ya x-a'botat te ach'in tarjeta yilel, jich nix bit'il te acredenciale. Pero te ayix ajuk a te ahuella te xchie. Ay credencialix te ya sk'ambatix te ya xbajat ta slok'esel te acredencial, yak awich'ix k'ambeyel te ahuella. Bin ya xtujunat te ahuellae. Yu'un te ay spisil a te adato, hermano, hermana. Registrado ayatix yu'un te ja' te jpatane. Aunque yak awal a te jo'one, hermano, ma'uk, ma ba ochemon ta lista yu'un te ajol ay xchijotik, pero identificado ayatix, amado hermano, porque, hermano, te ya xbat alok'es acredencial, awak'ojix ahuella. Ya xbat alok'es alicencia yu'un manejo, awak'ojix te ahuellae. Ay banti ya xk'ax ta ch'in máquina, tut, xchi, ya xk'ax y ya xlok' te ja' winik ini, ja' jich sbijil abi, te jajchem tal abi, y ay nujpunem o soltero winik, xchix te dato awu'une, amado hermano, ja' identificación. Ta sit te Diose, kermanotak, bin ut'il ayotik ejuk. O te jo'otik nix mismo ta skuenta ta stojol te Diose, ya ba jna'tik mach'ajotik a. Yo sé que soy de La Gloria, vivo en Ocosingo, soy chiapaneco y mexicano. Mi identidad te xchie. Pero ja' xan te ta stojol te Diose, kermanotak, ya ba jna' mach'ajon a, kermanotak. Ya kil bael te ya yal, ya jnoptik mach'ajotik a te xchie. Pero ta sjun San Mateo capítulo 8 verso 27 ya yal, amado hermano, bayel sk'oblal xchi te ya jna'tik mach'ajotik a te xchie. Tik mach'ajotik a, amado hermano, yu'un yak ana' mach'ajat a. Ta skuenta ta stojol ya sk'an te ja' primero ya jna'betik sba mach'a a te Jesús te ja' jt'unojtike, te ja' jch'unojtike. Porque teme ma'uke, amado hermano, yak ana' abijil, yak ana' ban jajchemat, yak ana'be sba te atat biológico o te ame' atat ta sba te balumilale, pero ma ba ana'bey sba te atat espiritual, kermanotak, o te jtatik Diose, kermanotak. Entonces ay to jk'antik abi. Ja' ya kiltik bael ta ora ini, jich ya yal te sk'op Dios ta sjun San Mateo capítulo 8 verso 27. Ma me amel awo'tan yu'un teme ma ba ya ana' mach'ajat ta stojol o bin o mach'ajat ta identidad ta stojol te Diose. Porque ya kiltik li', kermanotak, ay la jnopojeletik, xchi te sk'op te Diose, ayik laj ta barco, xchi. Ochik la bael ta barco, ayik ta beel ta muk'ul mar. Pero ja' yal te sk'op te Diose ta sjun San Mateo capítulo 8 verso 27, teme ya jle bale, amado hermano, yu'un ya jnoptik bael ta, uy, ja' nix ya snak' sba te Biblia. Ta sjun San Mateo capítulo 8 verso 27, jich ya yal te sk'op te Dios. Bueno, ya kil ta jachel ta 26. La yal te Jesús: ¿Bin yu'un te ya xiwexe? Mayuk sch'uunel awo'tanik, ya kil, xchi. Jich la stejk'an sba jajchel, la skom te ik'e sok te mare, lamal k'ax, lamal nax k'inal k'ot ta spisil, te xchie. Pero, amado hermano, ya kiltik ta, ya sujton bael ta verso 24, ya yal: Jich ochik ta barco te Jesús sok te jnopojeletik yu'une, la sjokinik ochel ta banti mar tal tulan ik'. Jich mal ochel ta barco te yip sbul te mare, yan te Jesuse wayal stukel, xchi. Away, amado hermano, yak ana' abijil ban talemat. Gloria a Dios, ma ch'ayem ta awo'tan banti jajchemat. Registrado ayotikix yu'un te ajwalile, aunque ma xak'an, ayix ta base de datos te abijile. Spisil, hermanos. Y teme ay anich'ane, ochemix tey jayeb anich'an. Te ay awijnam, jayeb anich'an, y hasta ay banti registrado ayix, amado hermano. Te aman acarroe ya xbajat awotzes ta jun registrado, ja' winik ini tey najinema, ayix scarro, ay sk'inal, spisil te ayix, amado hermano. Pero te li' ta stojol Dios ya kilbetik ta ora ini, kermanotak, te jnopojeletik yu'un te ochik bahel ta barco, xchi te sk'op te Diose. La sjokinik, la yilik, amado hermano, te Jesús, te bayel bin ya xu' yu'un spasele, te la slekubtes la jchameletik, te lom t'ujbil te ya yal te sk'op te Diose, te yantik yilel bin a te la spase, pero ochik la bahel ta barco, xchi te sk'op Dios. K'alal ayikix ta barco, jajch la ta buj te mar, te xchi, jajch la yixlan sba te mare. Pero te ay a te ch'in barcoe, xchi te sk'op te Diose. Pero como lom tulan, jajch ta te tulan ik' ya ele, jajch yixlan te mare, och la ja' ta yutil te barco, te xchi te sk'op te Diose. K'alal ochix a te ja' ta yutil te barcoe, och xiwel ta yo'tanik, xchi. La smel yo'tanik, xiwik, li' ya xlajotikix, xchijik laj te jnopojeletike, amado hermano, porque ma ba joch winik, jnopojeletik, ch'unjeletik, amado hermano. Ja' yu'un bayel sk'oblal te ya jpastik prestar atención, amado hermano, porque bayel vuelta, kermanotak, te ja' ch'in barco, te ja' te jch'in barcoe, ya xtal te tulan ik'e, ya xyixlanbon te jch'in barcoe. Pero k'alal ayix ta ixlanel a te jch'in barco yu'un te tulan ik', ja' te wokole, ja' te problemae, ja' te achamele, ja' te anecesidad yak yixlanbel a te, amado hermano, ya xch'ay ta ko'tantik. Te ay mach'a yaloj ta jamal te ya sjokinotik te mayuk bin ora ya yijkitayotik ta stukeltike, amado hermano. Ya kiltik te jnopojeletike, ochik ta xiwel, xchi. Ochik ta mel-o'tan, ochik ta pensar. Li' ya xlajotikix, xchiik te jnopojeletike. Pero ta yutil te barcoe te la ay a te Jesús. Ma jna' teme ya apas entender, amado hermano, o teme ya jna' spasel trasladar te mensaje, amado hermano. Pero muchas veces te abarco, te ja'at, te abarcoe, amado hermano, te afamilia o te apropio kuxlejale, yak ta tulan ixlanel yu'un te tulan ik'e. Las olas del mar tulan ya ya'bat ya awa'iy, ya xlajonix, ay xchijotik, kermanotak. Pero te jnopojiletike te la jwayal a ta yutil barco te Jesuse. Pero k'alal ya kiltik, kermanotak, ta verso 25, jich ya yal te sk'op te Diose: te jnopojeletik la stijik jajchel. Jich la yalbelik: Kajwal, koltayawonkotik, xchi ta aw. Kajwal, koltayawonkotik, ya xlajotkotik ta ja' la yutik. Mach'a ja' te Jesús, te te' wayal aje. Pero bi yu'un te u'untayotik yu'un te xiwele, amado hermano. Bi yu'un te primero xiwike y patil tal ta yo'tanik. Pero bi yu'un te ya xiwotike, si li' ay te maestroe, si li' ay te Jesús te snich'an te Diose, ja' lek jtijtik, xchiik te jnopojeletike, jajchik ta aw, amado hermano. Según te verso 24 y 25, te jnopojeletik la stijik jajchel, jich la yalbeyik, xchi te sk'op te Dios: Kajwal, koltayawonkotik, melel ya xlajonkotik, xchi. Te bin ya jta ta ilel te a mini, amado hermano, es que primero ma ba ya sna'ik mach'a a te te' wayal ta yutil te sbarcoike. Ma ba sna'beyejik sba ta lek. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose, es necesario que para que yu'un ya ana' mach'a jat a te ja' snich'anat te Diose, ya sk'an te ya jna'beytik sba jiche te Jesús te la yal ta jamal te ya jokinat k'ajk'al ajk'abal, ja' to k'alal ya xlaj te balumilal te xchie. Porque te' wayal a, amado hermano. Y k'alal tal ta yo'tanik, pero si li' ay te Jesús, li' ay te snich'an Diose, jk'opontik, jtijtik, xchiik te jnopojeletike. Y jich la spasik y la stsajik te koltayele, kermanotak. Ya xk'axon ta yan versículo, jich ya yal: K'alal jich la yal, jich la yil te Simón Pedro, la skejan sba ta stojol, jich la yal: Ijkitayawon, Kajwal, yu'un jmulawilon, xchi te Pedroe. Te primero, amado hermano, ya sk'an te ya jpastik conocer te Jesús te sbihile. Ya sk'an te ya jna'tik, amado hermano, te Jesús ay sok jo'otik teme awik'ojix ta awo'tane. Y te k'alal bin ora ya xtal te tulan bin ya xtal ta atojole, k'opona te Jesús te ja' snich'an te Diose, te sjokinejate, amado hermano. Porque ilawil te Pedroe, k'alal, amado hermano, te Pedro sjokinej te Jesús, ay bin la sta jun muk'ul bendición, Te bendición te la stsaj te Pedro, kermanotak, ja' te a'bot revelación, ja' te a'bot sna', ja' te a'bot yil, amado hermano, te mach'a a te sjok ta behele, porque la yal la skejan sba. K'alal bin ora yak akejan aba ta stojol te Diose, amado hermano, yak apasbel reconocer te ja' muk'ul Dios y te ja' te lom pek'elat ta stojol te Diose. Jich la spas te Pedroe. La skejan sba ta stojol Jesús, xchi. Jich la yal: Ijkitayawon, Kajwal. Melel te jo'one jmul awilon, xchi. Te primero ya sk'an ya jpastik reconocer te Jesús, para que yu'un yak apas entender te ja' identidad te ja'ate, kermanotak, o ban jajchemat tal te ja'ate. Te schebale, te k'alal ya jt'untik te Jesuse, amado hermano, ya jtajtik revelación, ya x-a'bototik snopojibal ku'untik, te ya ya'botik kiltik mach'a a te joktik ta behele, kermanotak. Ja' te Jesús te ya xkoltaywanej. Ja' te Jesús te ma ba ya xp'ajawanej. Ja' te Jesús te ma ba ya yijlayat yu'un te amule. Ja' te Jesús te ma ba ya spasat apartar yu'un teme ma xtojobat ta kuxinele, porque te Pedro la yal: Ijkitayawon, Kajwal. La spas reconocer te Pedroe. Te ay falta yu'un, te ay error yu'un, te ay smul te Pedroe, la yal: Jmul awilon te jo'one, Kajwal, ja' lek ijkitayawon, xchi ta yalel. Pero te ya kiltik bahel ta yan versículo, ijkitayot ba yu'un te Kajwaltike, ma'uk. Ma ba p'ajot, ma ba ijkitayot, sino al contrario, amado hermano, ik'ot bahel te Pedroe. Pero te Pedroe bajt, pero ya con revelación. La st'un bahel te Pedroe, pero a'botix te entendimientoe. Te Pedroe la st'un bahel, pero sna'ojix mach'a a te sjok bahele, kermanotak. Y muchas veces te jo'otik ta ora ini ya xtalotik ta templo, ya jk'ayojtaybetik te sbijile, ya jk'opontik laj te Diose, amado hermano, pero ma ba jna'beyejtik sba ejuk, kermanotak. Como ma ba ana'beyej sba, por lo tanto mayuk te revelación a'bilotik, amado hermano. Ma to ba a'bilotik te revelacione, kermanotak, ja' yu'un ya sk'an ya jk'anbetik: Kajwal, ak'bon te revelacione. Ayuk bin ut'il ya jtajat ta ilel, ayuk bin ut'il ya jpas reconocer te jcondicione, porque muchas veces, amado hermano, teme ma to ayuk te revelación te ya'beyejotik te Diose, kermanotak, ma ba yak apas reconocer te acondición te ja'ate. Ja' más fácil te yak awilbe te ya'tel te yane o yak awilbe te skuxlejal te yane, como mayuk revelación yu'un awu'un te ja'ate. Pajalotik ya xk'ojotik sok te fariseo te la jnop te wojchajey. Te fariseo ya yal: Wokol awal, Kajwal, te ma jichukon te bin ut'il te yane, te bin ut'il te jmulawile, te ya to x-iline, te ya to xyakube. Hermanos, ja' t'ojol sit a te ta ya'tel te yermanoe, pero ta skuxlejale ma staj ta ilel bi yu'un, como ma ba abibil revelación yu'un te Diose. Pero k'alal ya ya'bot, k'alal ya jt'untik te Jesuse, k'alal ya ya'botik revelación te Jesuse, ma ba yak awilix te yane, ja' yak awil te awu'un te bin ut'il ayat ejuke, kermanotak. Te Pedro jich la ya'iy sba: Jesús. Ya kil ta kaxlan k'op, porque la ya'bon suficiente tiempo te ala ch'in kereme. Chik'inon yu'un, santo Dios, bin ya jpas ta ora ini, xchon. Pero wokol yal Dios, amado hermano. Al ver esto, Simón Pedro cayó a los pies de Jesús diciendo: Apártate de mí, Señor, pues yo soy hombre pecador, xchi te Pedroe. Apártate, xchi. Ijkitayawon jtukel, Kajwal, te jo'one ma xtujunonix, ijlutik jba, jmul awilon, ma xtojobon ta k'op, ma xtojobon ta behel, la spas reconocer te tatik Pedro, te Simón Pedro, kermanotak. Te ja'uk ya jk'anbetik jich ejuk te Dios te yakuk spasotik revelar, kermanotak. Te bin kileltik, te bin a te ma lekuk te ya jpastike, amado hermano. Bayel vuelta la yich'ix nopel y ya kalxaj jun vuelta. Ma wayuk ya atsakix te bintik ch'in ch'ajal uch'bajil te ya kaltike. Repente mayuk wokol yal Dios, pero ay to ya jpastik, amado hermano. Ay to ya jpastik te bintik ma lekuk yo'tan yu'un te Diose. Te ya la jka'iy te jun enseñanza wojchajey talel ya yak'bel ta nopel te a'batetik yu'un te Diose. Bayel vuelta jnopeyejtik sk'oblal te hijo pródigo. Qué injusto es el hijo pródigo. Ma sna' k'inal te kerem te la sk'an bahel te sbiluk, la sk'anbe sbiluk te state y bajt yixlan tal, ma xtojob ta kuxinel, ay xchihotik, amado hermano. Pero te k'alal la yak' te enseñanza, kermanotak, entendí otro. ¿Quién es más pecador, te hijo pródigo o ja' te hermano te jil ta yutil te naje, o ja' te sbankil te jil ta yutil naje? Ahora resulta que aunque te bankilal ma ba la sch'oj yilel te state, aunque te bankilale ma ba la sk'an te sherencia, ma ba bat yixlan ta stojol antsetik, ta stojol yakubel, ta stojol spasel te bin spasele. Pero resulta que también te bankilale ay ta mulil ejuk. Pero hermano, bi yu'un? Pero ya ka'iytik, amado hermano, ay laj envidia ta yo'tan te bankilal te jil ta sjokin te spapae. ¿Y eso es pecado o ma'uk te envidiae? Por supuesto, hermano. K'alal sujt talel te yijts'in te bajt slajin te herencia yu'une, ¿bin la spas te bankilale? K'ux la ya'iy, cha' sujtix talel a me ine. Te antese jo'on ayon ta k'uxun a te jpapae, pero ahorita sujtix tal te kijts'ine. Y k'alal a'bot slap te yach'il k'u'ule, k'alal a'bot slap te yach'il zapatoile, k'alal a'bot te ch'okowe, amado hermano, ¿bin ya'iyel yo'tan te bankilale? Xtiet nax k'inal la ya'iy: ¿Cómo es posible que a este hijo bandido que se bajt lok' bajel y sujt talel, ahora le dan todo y a mí no me han dado nada? Xchi. Ya xu' yak awil ta sk'op Dios, porque ya yal: Yak awa'bey ta wak' ta milel te wen jujp'en te wakax yu'un ya yich' pasel k'in, como sujtix talel te yan akereme, yan te jo'on, te mayuk bin ora la jkijkitayat, mayuk bin ora la jpitat jilel te bin yak ak'ane, ora ya jpasbat, mayuk bin ora awa'beyon te jkojtuk te awal awakax yu'un ya jwe' sok te kamigotake, xchi. Y ¿bin chiknaj tey abi? ¿Qué enseñó? ¿Qué es lo que desembuchó el hermano? Ja' te ay te ch'in envidia, kermanotak. Ay te mulil ta stojole, pero Pedro la spas reconocer te smul stukele, ma ja'uk la yal: Ja' me ine ja' jmul awil, ma'uk, xchi. Kajwal, ijkitayawon te jo'one porque ma xtojobon, xchi. Jmul awilon te jo'one, xchi te Pedroe. K'ambetik te revelacione, kermanotak. Te ya ya'botik te Diose yu'un ya jtajtik ta ilel ejuk a te jmultike, te jmultik propio, amado hermano, ma ja'uk te yane. Porque ay mach'a ya yal: Ay, ya jk'opon Dios yu'un te ay bit'il ya ya'bon kil. ¿Bin mulil ay a me, hermano? Bistuk ya, hermano. Ay bayel jichotik, kermanotak. Estamos más al pendiente de la vida de otros y del nuestro como que ma'uk, pero jk'ambetik revelación Kajwaltik, amado hermano. Ta sjun San Lucas capítulo 23, 41 k'alal ta 43, jich ya yal: Te jo'otik stojil te yak jich'beltik castigo yu'un ja' ya x-ak'ot jtojtik te bin chopol jpasojtike. Yan stukel mayuk bin chopol spasoj, xchi. Jich la yalbe te Jesús: Na'awon te k'alal ya xtalat te banti ay te cuentajinel awu'une, xchi. Jalbot yu'un te Jesús: Jamal ya kalbat, yo'tik ya me ajokinon ta utsilal, xchi sk'oblal. Te bin a te ya jtajtik ta ilel xan te li'e, te Pedro a'bot revelación, kermanotak. Pero te bin ya jtajtik li' ta verso ini, ja' te k'alal jok'olix ta cruz a te cheb winik te jmulawile, cheb jmulawil winiketik, xchi te sk'op te Diose. Jok'ol ta cruz te' sok te Kajwaltike, pero te jtuhle yakix ta wokol, amado hermano, yak ta k'axel te swokole, melel jok'olix ta te', ya yich'ix milel ejuk, amado hermano. Pero ma ba la sujtes yo'tan. Yak to sbol k'optabel te Kajwaltike: Teme ja'at nix a te snich'anat te Diose, koltaya aba kojel che y koltayawon ejuk, xchi ta labanwanej, xchi ta. Hermanos, ay bayel jichotik ayotik ta wokol, pero ni por más que wokol yak ta talel, ya jkejan jbatik ta stojol te Diose. Pero te yan winike ya yal te sk'op te Diose, la yal: Te jo'otike, xchi. Primero la skom te mach'a jok'ol ta yan lado: Ma xawuts'in, ch'aban, ma xjelawat ak'op ayut te mach'a yan lado yak ta bol k'optawaneje. Stukel mayuk smul, xchi. Te jo'otike yu'unix ay a te jmultike, yu'unix elk'ajotik a, yu'unix la jpastik a te binti nok'o jtojbeltik ta ora ini, xchi. Ta spasel reconocer te smule, kermanotak. Yan stukel mayuk bin chopol spasoj, xchi ta yalel. Jich la yalbe te Jesús, ja' yu'un, amado hermano. Ya kiltik, amado hermano, te k'alal ya x-a'bototik te revelacione, kermanotak. Te k'alal ya jtajtik te revelación o te ya x-a'botik snopojibal yu'un te Diose, ya jtajtik salvación tey, amado hermano. Porque te winik ini a'bot jun revelación yu'un te Diose, y en esa revelación encontró salvación, kermanotak. Jich ya jtaj ta ilel te jo'one, como hermanos, jmulawil a jojk'aj ta cruz, pero a'bot, jambot sit yu'un te Diose, jambot snopojibal yu'un te Diose, la spas reconocer te scondicione, amado hermano, y la sta salvación tey a te winike. Ja' yu'un, kermanotak, ya sk'an jiche te ya jk'anbetik te Dios te ya ya'botik jiche te revelación yu'un ya jtajtik. Primero yu'un ya jpastik reconocer te jcondicióntike, te schebale jich me ya jtajtik a te salvación te ya ya'botik te Diose, amado hermano. Y ma ja'uk nax te ek ata jkolel te k'alal ya xjam te snopojibal awu'un aya'bat te Diose, sino que ya xmuk'ubat, xchi te sk'op te Diose. Sino que vamos a evolucionar, xchi te sk'op te Diose. Yu'un ya jna'betik sba ta lek mach'a a te jDiostike, kermanotak. Ma jna' teme ya xchiknaje, amado hermano. Jt'untik te Jesuse. Jch'uuntik te Jesuse. Kik'tik ta ko'tantik te Jesús te ja' snich'an te Diose. K'alal jich ya jpastik ya me ya'botik revelación, ya me ya'botik snopojibal ku'untik, amado hermano. Y ya ya'botik jkoleltik skuenta sbajtel k'inal. Pero ma ja'uk nax te ya xmuk'ubat ta skuenta te Espírituje, kermanotak. Te ya xjam xan ta lek te snopojibal awu'une. Y k'alal jamenix a te snopojibal te awu'une, k'oemix ta awo'tan a te mach'a a te sjokinejate, amado hermano. Entonces k'ojtix ta awo'tan abi mach'a jat a. K'ojtix ta awo'tan abi quién eres tú, quién es tu identidad, te xchi. O tu identidad, te xchi. Porque, hermanos, muchas veces, amado hermano, hermana, ni siquiera jna'ojtik quién somos. Bin ut'il ya xchiknaj jnopojeletik, amado hermano. Ayik ta barco, amado hermano. Tal te tulan wokol ta stojolike, pero ni siquiera ya sna'ik, ni siquiera tal ta yo'tanik que ellos no eran cualquier persona, sino hijos de Dios. Pero jich ya xk'ot ta jtojoltik hasta el día de hoy, amado hermano. Bayel vuelta ya xtal te awokole, bayel vuelta ya xtal te prueba ta atojole, bayel vuelta te ya xtal te bin ya xtal ta atojole, amado hermano. Ana'oj awa'iyej te la yal te Diose: "Y estaré con ustedes todos los días hasta el fin del mundo", te xchie. Ya me jokinex k'ajk'al ta ajk'abal, mayuk bin ora ya kijkitayex, te xchie. Pero k'alal ya xtal te jwokoltike, bin ya jpastik? Jich ya xk'ojotik te bin ut'il jnopojiletike, ya xlajotik, tulan te ik'e, bistuk nix talotik li'i, ay xchihotik ta aw, hermanos. Pero te te' wayal a te Jesús. Y bi ma ja'uk ya jk'opontik jiche te Jesús te te' ayaje, te snich'an te Diose, te ja' spasoj te ch'ulchan balumilale, te nujutsolon te naxe tal ta ko'tan. Bayel vuelta ya jk'ayojtik: "Señor mi Dios", te xchie, "Diosat ku'un, ay awu'el atukel", xchihotik ta sk'ayojtayel, hermanos. Pero tal ta ko'tan te naxe. Teme yak ak'ayojtay te ay jun a Dios, ja'at Diosat ku'un, xchi awa'iye, ay awu'el atukel, y k'alal ta primera prueba, hermanos, ban bajt awu'un te a Dios te lom bayel yu'el yak awale. Banti la awak', banti la awijkitay. Ay, hermanos, te k'alal la jkil sk'op Dios ini la jajchon ta ch'in. Porque jichon, hermanos, ch'ich' bak'etonejuk. Y muchas veces, amado hermano, ya xtal te wokole y lo primero que hago, ko'tanuk te ayuk mach'a xta yilone. Ko'tanuk te ayuk mach'a li' ay k'ajk'al ajk'abal ta sjokinbelone. Te ayuk bit'il ya xtal te ja' te way hermano y ay ma xk'ot. Pero ya yalbat te sk'op te Diose, amado hermano, jokinejat k'ajk'al ajk'abal, te xchie. Jokinejat k'ajk'al ajk'abal, te xchie. Pero bin ya sk'an ya jpastik jiche, te ya sk'an ya jna'betik sba, k'an ya jna'betik sba te kuxul Diose. Tenemos que conocer a Jesús para saber nuestra identidad, te xchie. Kiltik ta sjun Isaías capítulo 50, verso 11, te xchie. Hermanos, teme ma to jna'ojtik mach'ajotik aje, teme ma to jna'ojtik, te ma to k'oem lek ta ko'tan te ja' snich'anat te Diose, te lom k'uxat ta yo'tane, teme ay mach'a ya xtal te bin ya xtal ya sk'an ya spasbat, te xchie, te ja' ya stejk'an sba yu'un ya skoltayat, teme ma to k'oem lek ta ko'tantike. Kiltik bahel xan te che oxebuk versículo sk'op Dios banti ya ya'botik te tiempo lom t'ujbil, amado hermano. Ya kabat tut un breve, jun k'ayoj. Ya no soy esclavo del temor, te xchie. Te ese tema ja' te la sk'ayojtayik te kermanotaktik k'alal taluk ta campaña k'otik ta contento. Ay, hermano, ok'on yu'un. Porque te k'alal k'ax te jcampañatike, amado hermano, la jkalix ay wan ta 8 días, 15 días la jkal, ay wan ta wokolat te jo'one. Ay wan ta tulan wokol. Ay la yak'bonik jun foto te la slok'esonik ay k'alal k'ojotik ta sbojel a te ja'mal, k'otik ta spasel chaporrear. La slok'esonik ta foto, hermano, te ya kil ta ora ini. Yu'unix te ma k'an ju'uk a, xchi te k'ope. Te jtut site, hermanos, ahorita lek ayonix, wokoyal Dios. Pero ta jich tiempo, amado hermano, Dios santo, te k'alal la ya'bon kil te hermano te la slok'esan ta foto, ochemik bael te jsite. De una vez. Pero ma ja'uk ya ta kal te bin kilel ae. Te bin a te ya kalbeyexe, ja' te ch'ay ta ko'tan te ja' kuxul te Diose. Bun ta spasel te ya'tele, tey to nix ayon a, pero te jol, hermanos. Pero hermanos, k'alal ta ajk'abal yu'un, creo que fue ta ajk'abal yu'un sábado, ta primer servicio te nunta campañae, la sk'ayojtayik jun k'ayoj a ta yal: Ya no soy esclavo del temor, te xchie. Ma ja'uk ya yu'untayonix te xiwele, te xchie, porque jo'on snich'anon Dios, xchi ta sk'ayojtayel te hermano. Ay hermano, t'un kuk'el. Ay te ja'ale, jichuk ayuk te ja'ale, xchon. Och kuk'etay jba ta stojol te Diose. Porque te sk'ayojtayel te Diose, amado hermano, lom t'ujbil te la yale. Te jo'one, xchi, ja' snich'anon te Diose. Y te bin ya sk'uj ta ko'tane, xchi, ja' te bit'il ja' jtat, y te jtate lom k'uxon ta yo'tan, te xchie. La sjam te mare yu'un ya xk'axon tey a, xchi, te abrió el mar pa que yo caminara, xchi. Entonces ya jk'ayojtayat, ya kich'at ta muk', xchi ta yalel ta tseltal te k'ayoje, amado hermano. Y k'alal jujun vuelta, kermanotak, te k'alal ya ka'iy te jtukel ayone, te k'alal ya ka'iy te yak ta jujch'el te jchamele, ya jk'ayojtay te wa'ye, ya xmuk'ub k'inal ya ka'iy. Bi yu'un? Porque yak yalbel jo'on snich'anon Dios. Teme jich ya sk'an yo'tan te Dios te ya xchamone, ya xchamon, porque mayuk mach'a xu' skomel teme jich la yalix mandar te Kajwaltike. Pero teme mato ja'uk sk'anojel yo'tan te Diose, mayuk ni junuk chamel te ya xu' ya smilat, ya smilon, ya smilotik teme k'ohtix ta ko'tantik te ja' snich'anotik te Diose, amado hermano. Ja' yal te li' ta banti Isaías 50 verso 11: Pero apisilik te yak ats'unik, atsun ak'ajk'ik, te yak achajpan tsunbil k'ajk' awu'un, bejenanik ta sakal k'inal yu'un te k'ajk' awu'unik sok ta yojlil te tsunbil k'ajk' awu'unike. Jich ay te bin yak awich'ik ta jk'ab ta skuenta tulan wokol yak awich'ik mukel, xchi te sk'op te Diose. Entonces, kermanotak, te sk'op te Diose tiene que ya yalbelotik te ya sk'an ya jna'tik. Tenemos que saber mach'a jo'otik a. K'ohtuk, perdón, ya xchuk sba ku'un. Tenemos que saber quién somos, te xchi ta kaxlan k'ope. Ya sk'an te ya xk'oht ta ko'tantik: ¿Quién eres? Yo soy hijo de Dios, te xchi, hermanos. Snich'anat Dios. Y si eres hijo de Dios, amado hermano, k'alal ya xtal te tulan tormentae, recordate, hermano, te sjokinejat te Jesuse. Y si eres su hijo, k'uxat ta yo'tan. Ay ta yan verso ya yal: Bayel ta tul ants winik kak'ojix ta alugar yu'un ma ja'uk ya xk'oat a te ta lajele, xchi. Ay mach'a yan la jkak'ix ta lajel ta skuenta sk'uxulat ko'tan yu'un ma ba ya xk'oht ta atojol a te lajele, xchi te sk'op te Diose. Pero ay baeltik, pero como jich la yalik. Hermanos, ch'uuna te snich'anat te Diose. Ch'uuntik te ja' snich'anotik te Diose, amado hermano. Ch'uuntik. Y teme ya jch'uuntike, kermanotak, hermanos, bayel bendición ya xtal ta jtojoltik te yal te yale. Teme ch'ayemix te j-identidadtik, te xchie, porque la yalike jnoptik mach'a jo'otik a, te jo'otike snich'anotik Dios. Ja' la kaltik, amado hermano, snich'anon Dios. Ya xju' awu'unik te ya xk'opoj, hermanos. Snich'anon Dios. Pero sin pena, pues, hermanos. Jich ta ch'in escuelitae. Es que a veces mero tremendo jo'otik, amado hermano. K'alal ya x-utawanotike, ya ya'iy te jvecinotik ta dos cuadra. Pero te ya kaltik snich'anon Dios, snich'anon Dios. Jichon ejuk. Ma jna' bi yu'un te jichotike, amado hermano. Pero te ya kaltik te jo'one snich'anon Dios. Santo Dios. ¿Podemos decir soy hijo de Dios? Bueno, ma sna'ik tseltal. Bueno, perdón, hermano, no saben tseltal. ¿Podemos decir soy hijo de Dios? Gloria a Dios. Gloria a Dios. Snich'anon Dios. Snich'anon Dios, xchihotik, amado hermano. K'ohtuk ta ko'tantik snich'anat Dios, hermano, hermana. Snich'anotik Dios. Entonces ay jkoltaywanej ku'untik ja' te jtatike. Te ayal te la jkalix te k'ayoje, k'uxon ta yo'tan te jtate. Entonces ya kil bahel teme ch'ayix ta ko'tantik te ja' snich'anotik te Diose, ya kiltik bin ut'il ay li' ta sjun Éxodo capítulo 4 verso 22. Te Dios ta ora ini, amado hermano, te Dios ya yalbat teme ch'ayemix ta awo'tan te ja'at snich'anat te Diose, jich ya yal: Jich me xawalbe te faraón, jich ya yal te Jehová: Ja' jba jnich'an te Israel, te xchije. Jun recordatorio yak'belotik te Diose, amado hermano. Jun recordatorio ya ya'bat te Diose, amado hermano, hermana. Ta sjun Éxodo capítulo 4 verso 22, jich jalbot: Entonces dirás a Faraón: Así dice el Señor: Israel es mi hijo y mi primogénito, xchi. Oye, amado hermano, te Dios la stsikun talel te k'op, la ya'bat ta jun WhatsAppazo te Kajwaltik ta ora ini. Jun recordatorio, amado hermano, te Kajwaltike. Ma me xch'ay ta awo'tan te ja'at otsesat te abijile, jnich'anat, xchi te Kajwaltike. Porque jich ya yal li', amado hermano: Así dice el Señor, así dice el Señor: Israel es mi hijo, xchi. Jich la yal te Jehová: Ja' jba jnich'an te Israel, te xchije, kermanotak. Uy, hermano, teme snich'anat te Diose y yak ana' te Dios te ja' spasoj te ch'ulchan balumilale, y yak ana' te Dios te ja' ya k'alal been ta sba te balumilale, la yak' lekubuk te mach'a koxoj oke, la yak' ya'iy k'op te mach'a ma xya'iy k'ope, la yak' k'opojuk te mach'a ma xk'opoje. La, hermanos, yantik yilel te yu'el la yak' ta ilel k'alal been ta sba te balumilale. Y na'a me, amado hermano, y yak yalbel ta ora ini: Jnich'anat, xchi. Pero teme snich'anat Diose, ¿bi yu'unix a te jwokole k'oponat te atate? K'oponat te mach'a yak yalbel jnich'anat, te xchie. Porque, hermanos, te jo'on te k'alal kolon talele mayuk stak'in te jme' jtate. Pero k'alal te la kalbe: Papá, ya jk'an jtep o ya jk'an jzapato, ya spas fuerza te jpobre jpapae, la smambon te kala xanabe, te kala tepe. Como snich'anon y ja' jtat, k'uxon ta yo'tan. Y teme mayuke ya stsob yal atak'inik te jme' o te jmama' o sok te jpapae, yu'un ya smambonik te kala xanab, ban k'alal ya xu' yu'unik stojol, pero la smambonik, amado hermano. Ja'uk tobalix a te Dios te la ya'bon te snich'ane, yu'un la yak' ta lajel ta cruz, yu'un sk'uxulon ta yo'tane, amado hermano. Ma ba ya ya'bon te bin ya jk'ambey teme ya jch'uuntik sok spisil ko'tantike, amado hermano. Porque ja' nix nok'o yalbel, jalbeya te iglesia yu'un te Cristo, Ebenezer Ocosingo, ja' jnich'an, te xchije. Ujule, hermanos. Wojey nok'o yalbel ta nopel te jtatik pastor. Ya sk'an te ya jch'uuntike, kermanotak. Ya sk'an ya jch'uuntike, ya jna'betik skuentahil te nok'ol sk'oponbelotik te Diose. Jich ya yal jun xan buelta ya kalbeyex, hermana, hermano. Ja'at, hermano, ya yal te Jehová, sba snich'anat como pueblo de Dios, te xchije. Ya xk'axon ta ora nax te yane porque bajtix te jtiempo. Después de que wokol ya ka'iy a te jtiempo, ahorita bajt te tiempo. Ta sjun Rut capítulo 2 verso 5, jich ya yal te sk'op te Diose: Te Booz la sjojk'obe te abat yu'un te skuentahinej te jboj cebadaetik. Ban talem te ach'ixe, xchi. Hermanos, te ja'at te awak'oj aba ta abatinel ta stojol te Diose, ak'a xan aba ta abatinel ta stojol te Diose. Ma xlujbat, amado hermano. Ma xlujbat, amada hermana. Te k'alal nok'olat ta spasbey ya'tel a te Diose, te Diose ya sjojk'oy: Ja' ini ban talem, ja' ini mach'a a, xchi me ak'oblal, amado hermano. Y k'alal ya yich' ya xjalot mach'ajotik a, kermanotak, ya xkoj talel te bendición. Porque li' ya yalbe sk'oblal jtul ants te k'alal cham te smamalale, stukel la jil sok te yalil me'ele, pero ma ba chejbaj yo'tan ta st'unel te Diose. La spas xan fuerza ta st'unel te Diose, amado hermano, ta sch'uhunel te Diose, amado hermano. Y bajt ta stojol jtul k'uhlej winik te bayel te sk'uhlejale, te xchie. Tey ba stsob euk a, o bajt ta a'tel, mejor dicho, amado hermano. Y k'alal bajt ta a'tel, xchi te sk'op te Diose, kermanotak, ilot yu'un te yajwal te fincae o te jk'uhlej winike: Mach'a ja' ants ini, xchi sk'oblal. Y ta naj te shistoria, amado hermano, ya kiltik patil muk'ul bendición la sta te mach'a jun yo'tan la sle te Diose, jun yo'tan la yak' sba ta stojol te Diose. Aunque sok swokol, aunque sok ya'lel sit, aunque sok smel o'tan, porque cham te smamalale, amado hermano, stukel la jil sok te yalil me'ele. Mayuk mach'a x'a'bot stak'in yu'un, como stukel xanix la jil, pero la spas te fuerzae. Y patil a'bot bendición yu'un te Diose, kermanotak. Porque jich ya x'a'tej te atat te yak yalbel te ja'at snich'anate, amado hermano. Ya kil bahel xan ta ora nax ta sjun San Mateo capítulo 21 verso 10. Jich ya yal: K'alal och bahel, xchi. K'alal och bahel ta Jerusalén te Jesús, xjuyetik jajchel ta k'op yu'un. Spisil te pueblo jich la yalik: ¿Mach'a ja' ini? Xchiik yu'un. Hermanos, repente te ants winiketike xjuyuyet ta sjojk'oyel: ¿Mach'a ja' winik ini? Pero te ja' te ya sk'an yak ana' te ja' te aDiose, te ja' te aTate, te ja' aTat te yak ta behel, amado hermano. Y te yantike ma sna'beyik sba, como ma ba ochemik ta alnich'anil yu'un. Porque te k'alal yak ajokin ta behen te apapae, te ma mach'a sjojk'obate, yak awal ja' jpapa ay to. Ma jna' teme jich ya yal te keremetike, los jóvenes, no sé, cuando caminan con su papá y encuentran con sus amistades y les preguntan: ¿Y quién es él? ¿Se atreven a decir que están con sus papás? ¿O yak xk'exawex? ¿O les da pena? Porque ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, yili k'alal och bahel ta Jerusalén te Jesús, xjuyetik jajchel, o sea, hubo un escándalo. Hubo un gran escándalo ta banti och bahel te Jesús. Como ma sna'beyik sba, amado hermano, mach'a ja' winik ini, xchi, ¿quién es este hombre? Xchijik ta yalel, ta sjojk'oyel el escándalo que había, amado hermano. Porque no conocían quién era Jesús. Pero te jo'otik te ayotikix ta stojol te Diose, amado hermano, te jo'otikix te ochemotikix ta alnich'anil yu'un te Diose, ya sk'an ya jna'betik sba quién es tu padre. Mach'a te atate, que tú eres hijo de él, te xchije, kermanotak, ya sk'an ya jna'betik sba. Te manchuk me ja'ukotik ja'bal te Jesuse o ma ba ja'uk, te xchiat ta sjojk'oyel te k'alal yak ta talel te bendición ta atojole, amado hermano. Teme ya jpas kil ta yan ángulo, amado hermano, ja' te mayuk atak'ine, ja' te mayuk te awe'el awuch'ele, ja' te mayuk bin ay awu'une, mayuk te abiluke, amado hermano. K'opona te atat te ja' yu'un spisil te k'uhlejalil te ay ta spamal balumilale, ya jch'uhuntik te ya ya'bate como snich'anat, amado hermano. Y k'alal la yilik te ants winike, banti la sta te binti ay yu'un ja' winik ini, si mero mayuk bin ay yu'un a xchi me ak'oblal ta patil. Te ja' te ana'oj te ja' nax te atat la ya'bat te bendiciones, kermanotak. Aunque ya yal te ants winike, ma jna' bin nok'o xchombel, ma jna' bin negocio ay a ja' winik ini, ja' ants ini, ila la awil mero mayuk stak'in ay, ahorita mero bayelix bin ay yu'un xchi ak'oblal. Pero ana'oj atukel te ja' nax te atat, te ja' te Dios, te ja' yu'un spisil te k'uhlejalile, la ak'opon y la ya'bat te binti ay awu'un ta ora ini. Ja' yu'un jich, kermanotak, ich'a smuk'ul o kich' smuk'ul ko'tantik ta skuenta sbijil Kajwaltik, porque lom k'uxat ta yo'tanil te atate. Ta sjun San Mateo capítulo 4 verso 3, jich ya yal te sk'op te Diose, amado hermano. Ta sjun San Mateo capítulo 4 verso 3, jich ya yal: Tal ta stojol te jlo'loywanej, jich jalbot yu'un: Teme ja'at snich'anat Dios, jala te yakuk xk'atp'ujat, perdón, jala te yakuk xk'atp'uj ta pan te tonetik ini, xchi. Hermanos, primero la yal, tienes que saber quién eres, te xchie. Tener claro tu identidad, te xchie. Pero k'alal claro ayix a te aidentidade, amado hermano, k'alal ana'ojix mach'a at a te ja'at snich'anat te Diose, yala me xtal prueba, xchi ta stojol te, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. K'ojey ta enseñanza ak'bot jnoptik te ya yal te sk'op te Dios, ja' nix te mismo Espíritu la yik' bahel te Jesús ta jun lugar, xchi. Yu'un tey och ta pasel ta prueba a, xchi te sk'op te Dios te wojeye, amado hermano. Pero ya kil xan ta ora ini, tal ta stojol jlo'loywanej jich jalbot yu'un: Teme ja'at snich'anat te Diose, jala te yakuk xk'atp'uj ta pan te ton ini, xchi sk'oblal te Jesús, amado hermano. Te pukuje ma ba lekuk yo'tan yu'un te yak awal te jo'on snich'anon te Diose. Te k'alal ya xlok' ta awe te yak awal te jo'one jch'unej Dios, te jo'one ya jpasbey ya'tel Dios, te xchijate, ma ba lekuk yo'tan yu'un te pukuje ya me xtal prueba ta atojol yu'un, amado hermano. Jich te bit'il tal prueba ta stojol te Jesús, te snich'an te Diose. Jalbot, amado hermano. Jalbot yu'un te pukuje. Snich'anat Dios yak awal. Ak'a ta ilel che te awu'ele. Jala mandar ak'a k'atp'ujuk ta pan ja' ton ini, como ta ora ini lok'elot ta talel ta skomel awe'el, ay bayel awi'nal y we'an snich'anat Dios ya awa'iy che, xchi sk'oblal, amado hermano. Y jich me ya xtal ta jtojoltik ta tuhlutuhl, kermanotak. Porque jich pasbot te snich'an Jesús, perdón, te snich'an te Diose, te Jesús bijile, k'ax ta prueba. Pero te Jesuse, amado hermano, te snich'an Dios, ma ba ju' ta tsalel como sna'oj ta lek mach'a a, quién era él y mach'a a te state. Te ma ja'uk ya yak' x-ak'ot ya xpasot ta mandar yu'un te pukuje. Y te ja'ate, amado hermano, teme claro ay awu'un te ja' snich'anat te Diose, ni junuk pukuj ya xju' ya xtal ya spasat ta mandar, ya ya'bat ta pas te bintik ma lekuk ta pasel, teme ja' claro ay te a-identidade. Ya kalbat jun k'op. Te k'alal k'axon ta chamel te jo'one, te ma to jaluke, ay mach'a la yalbon: Ma lekil chameluk te ay ta atojole, xchi jk'oblal. Ak' aba ta ilel, xchi. Leja me koltayel, xchi. Santo Dios, xchi. Prueba tal ta jtojol, amado hermano. Bajatix ta doctor, ta snajul poxil, ma xlekubat, k'axix casi jun u, ma ba lekil chamel a me ay ta atojole, ak'a me aba ta ilel, xchi jk'oblal, amado hermano. Ya to kil, xchion. Pero k'alal sujton talel ta be, la jkal: Jna'oj mach'a te jtate. Jmul awilon, ma xtojobon. Ya jpas reconocer ta stojol te jDiose. Pero ma ba ya jch'uun te bin jalbotone, xchion. Ma ba ya xboon te banti yakon ta jalbeyel te ya xboon, ya jle te koltayele. Ja' nax ay jun Dios, xchion ta ko'tan, amado hermano. Te pruebae ya me xtal. Te k'alal ya xtal te awokole, ya me xtalat ta jalbeyel: Bajanun ta sna me winik ine, ja' me sna me ants ine, ya me sna'el bi yu'un te awokole, xchi me ya xtal te ak'oblale, amado hermano. Pero ta skuenta yutsil yo'tan Dios ma ba la yu'untayon te k'ope. Ja' nax k'ot ta ko'tan: Yo soy hijo de Dios, te xchije, amado hermano. La jkok'etay jba. Esta misma noche la jkok'etay jbabon ta jwayib. La jkak' ta jteléfono te k'ayoje. Yakon ta k'ayoj awayon. Y k'alal sakubon ta Jobel, y k'alal ayon ta Jobel a, k'axon ta estudiojetik yu'un te doctoretike. Y la yalbonik: Lekix ayat, ja'at winik, xchi jk'oblal. Lekix ayat, te abikile ma ba k'ax sijt'emix, xchi. Sijt'em pe jteb xanix. Ja' yu'un kejchenajix sbik'il te apoxe, la yuton te doctore. Ja' xanix ma jli'aj junuk semana ya xk'axat ta jun bayel ta chajp estudiojetik. Pero ja' xanix como yu'un ya kiltik bin a te la stsakate, xchi te doctoretike. Ay, hermano. Pero te lajuk me jch'uun a te banti la jkich' jalbel bajan, como kiltik te winike, te antse ya me sna' spasel, ya me sna' yilel, ya me sna' sna'el te bujukone, amado hermano. Ta sjun Proverbios capítulo 3, 21, 22. Jnich'an, ma me xawijkitay te bintik ay ini, kanantaya te p'ijil o'tanil sok te tsajtayel, ja' ya ya'bat akuxlejal sok ja' me sch'alel anuk' ya xk'ot, xchi te sk'op te Diose. Ta sjun Proverbios ya yalbotik te sk'op te Dios ta capítulo 3 te verso 21, jich ya yal. Ta Proverbios capítulo 3, verso 21. Jich ya yal te sk'op te Diose: Hijo mío, no se aparten estas cosas de tus ojos, guarda la prudencia y la discreción, xchi te sk'op te Diose. Pero ta tseltal ja' más ya jpastik entender. Jnich'an, ma me xawijkitay te bintik ay ini, xchi. Kanantaya te p'ijil o'tanil sok te tsajtayel, ja' ya ya'bat akuxlejal sok ja' me sch'alel anuk' ya xk'ot, xchi. Ahora que ya sabes que eres hijo de Dios, que tenés claro tu identidad, amado hermano, ya jpasat a invitar te yak atejk'an aba, yak ak'opon te atate, te yak awalbe: Li' ayon in Kajwal, li' ayon in jtat, li' ayon in ya jk'an te yak akoltayone, xchian ta yalbeyel te atate. ¿Bin yilel te awokole, hermana, hermano? ¿Bin yilel te bintik ay ta atojole? ¿Bin smuk'ul, amado hermano? Ma me xch'ay ta awo'tan. Ma me xch'ay ta awo'tan te la yal: Ja'at jnich'anat, xchi te Diose. Y teme la yal te jo'otik snich'notike, jch'uuntik, jichuk Kajwal, jichuk jtat, li' ayonix, xchiukotik, amado hermano. Te k'alal ya xtal te binti ya xtal te mulantik sbae, bajanune, ya me awich' poxtayel, ya me awich' kusel ta tumut te xchi ak'oblale. Ma me xbajat, hermana. Ma me xbajt awak' aba ta wehluyel te ta ja'male, amado hermano. Porque k'alal ta yolil te jwokoltike tey me ya x-och talel a te contraje, ya me sk'an ayik'otik bahel ta wehluyel, ta juxel, ta tomut, hermanos. Ma me lekuk yo'tan yu'un te atate. Ja' nax ch'uuna, jo' jtat, ja' jtat y k'uxon ta yo'tan. Jo'on snich'anon y ja' jtat k'uxon ta yo'tan. Y te bin ya xtal ta jtojole, ja'uk smandar te jtate, xchian ta yalbeyel, aunque ya xlajatix ya awa'iy, amado hermano. Te bin nax a te ya xju' ya kalbat ta ora ini, ja' te atate ma ba ya yijkitayat atukel. Aunque ya yal te ants winike ta skaj smul, ta skaj ma sna' k'inal, ta skaj te bin ut'il seguro ay bin chopol la spas, jichuk ak'a yal te winike, te antse. Pero te atate ya yilat bin yilel ta akuxlejale. Teme yu'un ix ay bin la jpastik, ay jk'ambetik perdón te jtatike y ya spas perdón stukel. Y aunque xju'ye ta k'op te ants winik ta stse'lal slababelal, ban ay jiche te sDiose, ban ay jiche te Dios te mero xch'unej ta yale, ilawil mayuk bin ay yu'un, jichuk, pero manchuk xchebaj awo'tan, amado hermano. Te jun vuelta te jo'one la yalbon te jun brujo: ¿Dónde está tu Dios?, me dijo el brujo a mí. Estoy seguro que ni un peso cargas en tu bolsillo. Y mira, yo a mí no me falta nada, xchi te brujo. ¿Y cómo te va a faltar si todo mi dinero te lo estás llevando?, la jkut. Entonces, kermanotak, te Diose lom k'uxotik ta yo'tan. Te Diose ya xkoltaywan. Te atate ya ya'iybat te ak'ope. Vamos a orarle a Dios, a nuestro Padre, que Él nos ha recordado en esta mañana que somos sus hijos, que Él es nuestro Padre. Porque así le mandó a decir a Israel: dile a Israel que él es mi hijo y primogénito todavía, xchi te. Ay, hermano, qué bendición. No sé qué es lo que estás padeciendo hoy, hermano, hermana. No sé cuál sea tu padecimiento, pero Dios te manda a decir en esta mañana, te manda un WhatsApp y te recuerda que tú eres su hijo, que Él es tu Padre. Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan ya xnojpojon ta atojol ta ora ini. Jo'on jmulawil winikon, ma xtojobon ta kuxinel, ma xtojobon ta k'op, ma xtojobon ta bejel ta sba te balumilale, Kajwal. Wokol awal yu'un kuxul Dios te yak awa'bon xa jna', Kajwal, te bin ut'il te ja' anich'anon. Wokol awal yu'un kuxul Dios te ja'at yak awak' ta na'el teme ay ch'ayemix ta ko'tankotik te ja' anich'anonkotik awu'une. Wokol awal yu'un kuxul Dios. Jna'oj te awiloj, awilbeyejon te jwokolkotik sok ja' kermanotak ini. Jna'oj te awilbeyejon te ya'lej sit te jmalojkotik sok ja' pueblo ini. Pero ta ora ini la awak' ta na'el ta komon sitil ta spamal balumilal te ja' anich'anonkotike, Kajwal, y ya jch'uunkotik te ja' anich'anonkotike. Y Kajwal Jesús, y te jch'uunejkotik te ja'at lom k'uxonkotik ta awo'tan, te la awak' ta lajel te ach'ulnich'an ta cruz yu'un sk'uxulat ta awo'tan. Y por lo tanto spisil te jnecesidadkotike ya ka'batkotik ta atojol, yu'un me yak asutbemonkotik ta sbujts' k'inal te mel-o'tane, te wokole, te chopol pensare, te snecesidad ta skuenta swe'el yuch'el ta stak'inik te pueblo awu'une. Ya ka'bat ta ak'ab, Kajwal, ja'uk yak apas derramar te bendición ta stojol te awal anich'nab te k'ux obol sba ta ora ini, Kajwal. Kajwal, teme ay banti ch'ay ta ko'tankotik, kuxul Dios, te ja' jtatatkotike, teme ay la jch'uunkotik te lo'loyel jich te bin ut'il tal te pukuj ta atojol te la spasat ta pruebae, koltayawonkotik, Kajwal, te manchuk ya jch'uunkotik te lotiyele, te manchuk ya slo'lobon ko'tankotik te pukuje, Kajwal, sino que ja'uk ya x-ayin ta jpensar ta ko'tankotik te ja' jtatatkotik te mayuk bin ora yak awijkitayonkotike, kuxul Dios. Ja' jk'op ta atojol iche, Padre amado, en el nombre de Jesús. Padre amado, ya jk'ambat te auxilio, te socorro ta ora in ta stojol te pueblo awu'une, Kajwal. Awiloj, ana'oj atukel te snecesidade, te speticione. A'iybe me a te sk'ope te Yahweh te yajkane, Kajwal, y koltayawonkotik ta pajal en el nombre de Jesús. Tatil, Dios Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, te la awa'botkotik tiempo xan, la jnopbatkotik te ach'ul k'op sok ja' pueblo ini. Koltayamawonkotik jich jtat, ta st'unel xan te be awu'une, ta slejel te ach'ul k'ope, ta yojlil te pruebaetik, te wokol, te lo'loyel te ya xtal ta stojolkotik como iglesia. Manchuk me ya kak'bekotik lugar, kuxul Dios, sino que ja' jun ko'tankotik ta atojol. Koltayamawonkotik jich jtat, ja' jk'op ta atojol. Te ja'at nax muk' Diosat, te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Ta skuenta 27.